Karbi Anglong arat aphan isi kepachinimek alamthe. Arta kave osomar atum penan piso kedo kache-en abang kangton akenangsot thepik. Jasemet child marriage kopilo? Child marriage puke inut a-osopi jongsi arta 18 pen aber lapen pinso abang jongsi arta ningkan 21 pen aber atum kache-en kachedo aphansi kipudam. Pining aningkan Arkoi achiklo 2023, Assam angkang hur kechodut child marriage aputhak eson sonni alam chethanponlonang. Bang suri suri sose atum jail kejang nang, lapen inut banghini atum apran kecharmut nang pu alam ke anuttin sitame chinihurpo. Child marriage mate arta kave pen kache-en kachedo do-an pangtheksi Assam asorkar pen aron kethiktang abang kekroiponpe atum aphan jail kethappon asai angdeng abang sikjit pen dengponlo. Prohibition of Child Marriage Act 2006 mate PCMA 2006 aron ateng pensi jasemet pen kangsaipon. PCMA Act along keparlopon Section 9 along ketok ateng ke, jongsi inut arta ningkan 18 pen aber a-osopi aphan inut arta ke-ong apinso jongsi endet pulotangte, apinso abang ningkan isi hini apharman jail jang nangkokpo, lapen tangka sitame lakh isi hini tu nangkokpo. Lapen Section 10 along ketokpon lake, komatne abangphu jongsi arta kave a-osopi aphan, arta ke-ong a-osopo aphan kepachor kaparup along kerapdun mate solemnization abangphu abangsi hem kangsam dam nangpo. Ningkan isi hini apharman hem kangsam jang nangkokpo lapen tangka sitame lakh isi hini tu nangkokpo. Lapen dothulang Section number 11. Laso aron ateng ke komatne abangphu jongsi arta kave a-osopi a-osopo kache-en kachedo along aho-or kipidun mate chepachor cheparup along kekhamkhedun thekthe atum sitame akechokche doveklo. Lapen latum aphan sitame hem kangsam kejang a-ot dolo. Ningkan isi hini apharman hem kangsam jang nangkokpo lapen tangka sitame lakh isi hini tu nangkokpo. Karbi Anglong arat do-an aphan nelitum District Child Protection Unit lapen Karbi Anglong District Administration ahin pen kachiningri kangtung lake, jasemet arta kave osomar atum kache-en kachedo thekdunlong pulotangte nanglitum rong rup along chingvai pen pachekakdunji aphansi pachiniponlo. Jongsi nanglitum kepachekak ahut akasiksak dokok pulotangte police along FIR kipidam phiji aphansi pachinilo. Nelitum Assam angkang lapen Karbi Anglong angkang along Zero Child Marriage kapamanji akabor-i along anuttin solangdo arat do-an aphan sitame nangcherap chetodunpo pusi ningthelo. Kardom.